Gud mɔnin, gud aftanun, ɔ gud ivnin. I dipɛn to di tɛm ɛn wɛn yu go lisin to dis ɔdio. A want fɔ se Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak to di Muslim across the world, ɛn to wi we de ɔbzav dis holy month of Ramadan. A want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl di entire Muslim Jamaat plɛnti tɛnki, including wi brothers and sisters we de na di diaspora, una we de na di home base, di pipul dɛn we de du gud insay dis holy month of Ramadan. As we all know, Gɔd dɔn tɛl wi se, whatever little we yu de du insay dis holy month of Ramadan, yu du wan gud, in go multiply am fɔ yu into 10. Yu du tu gud, mek yu no se yu dɔn gɛt 20% goodness we Gɔd go multiply am fɔ yu into 20. So yu we gɛt di upper hand frɔm di diaspora, di home base, duya, una kam na di aid of di wan dɛn we de ɔbzav dis holy month of Ramadan, we de fɛn am difikɔlt fɔ gɛt wetin dɛn de brek fast wit, we de fɛn am difikɔlt fɔ gɛt wetin dɛn go mek sokoli, bikɔs wi de gɛt di ɔndastandin se di nɔmba ɔf pipul we blant ɔbzav di holy month of Ramadan na Salon, wi dɔn de ɔndastand se di nɔmba i drastically drɔp dis ia. Wetin mek di nɔmba drɔp? Na bikɔs ɔf di hardship, di frustration. Pipul nɔ api. Praysis dɛn dɔn go ɔp. Sɔm man go drɛg fɔ di entire de. Wetin i go gɛt? Na dɛn 15, 20,000, 30,000. Da 30,000 nɔ du sɛf fɔ mek lafidi na os. Na fɔ brekfast i go mek am? Na fɔ sokoli i go mek am? Pipul de fɛn am difikɔlt aw fɔ sustain na da kɔntri de. So duya, udat dɛn Gɔd gi di chans, mek wi kam na di aid ɔf wi pipul dɛn ɛn sɔpɔt dɛn insay dis holy month of Ramadan. Mek wi tinap fɔ fɛn wi ɛvin insay dis holy month of Ramadan. Ɛn mek wi tinap fɔ bay da fayn os we de insay di Jannatul Fitri insay dis holy month of Ramadan. Fɔ se a gɛt dis mi os yanda, a dɔn bil tu os yanda, a gɛt fo os yanda, mi ɛn mi entire famili de abroad. Nɔto da luxurious layf we una de liv tide yu gɛt fɔ go prizɛnt to di Lord Almighty Allah. Di goodness we yu du na dis wɔl, di tin dɛn we yu kɔnsida se i gud fɔ yu ɛn i fɔ gud fɔ yu ɔda brothers and sisters on this earth, na dɛn goodness dɛn de Gɔd de go kip fɔ yu during the day of judgment. Una wi Sierra Leone brothers and sisters we bin dɔn tinap fɔ sɔpɔt di APC frɔm 2018, de spɛn una resources dɛn. A want fɔ kɔntinyu fɔ kɔrej una se mek una nɔ discourage, una kɔntinyu fɔ du di sem gud. Gɔd go riwɔd una ɛn una go mit di goodness nɛks wɔl. Wi want fɔ tɛl di wan dɛn plɛnti tɛnki we kin seek wi intrɛst, kin sympathize wit wi, de sɔpɔt wi fɔ bay megabyte, sɔpɔt wi fɔ go de bay fon, sɔpɔt wi parentage dɛn, sɔpɔt wi fɔ pe wi pikin dɛn skul fi dɛn. Wetin una de du, mek Gɔd go riwɔd una ɔl nɛks wɔl. Wi nɔ go ebul pe una, no mata aw wi kam tɔk una nem dɛn na social media, bɔt na in di God Almighty Allah, na in wan gren go ebul riwɔd una. Mek Gɔd tanka una bad sababu ɛn protɛkt una na una wokples dɛn we una de gɛt dɛn mɔni dɛn. Mek Gɔd tanka una rod aksidɛnt. Mek Gɔd tanka una flayt aksidɛnt. Di apinɛs we una de put na wi famili dɛn, mek Gɔd multiply di apinɛs dɛn triple times fɔ put na una yon famili dɛn. Mek Gɔd bring sɔksɛs na una various homes dɛn. Mi pipul dɛn, as a se, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Mi fɔs mɛsej na fɔ kam tɔk to di stakeholders of di Falaba District, di paramount chif dɛn, di sɛkshɔn chif dɛn, di tɔŋ chif dɛn, di Jaluka tribal heads dɛn across the country, ɛn di Jaluka paramount chif dɛn na Falaba District. A want fɔ kam tɔk to una tide abawt di ishu we de go ɔn bitwin Gbereya Timbakɔ ɛn Falaba Tɔŋ, fɔ mek una speedily intervene. Ɛn a go tɔk to di prɛsidɛnt at this moment, we na Julius Maada Bio. ɛn di various authority we kɔnsan, di local government minister, fɔ lɛ una speedily intervene into the matter of Falaba Town ɛn Gberia Timbako about this chieftaincy problem we dɔn de escalate, dɔn de go out of hands. Tide, a go kam tɔk to di stakeholders of Sierra Leone. Mi sɛkɔn mɛsej na fɔ kam tɔk to di membership of the APC, from the national executive, regional executive, district executive, constituency and wards, diaspora. Fɔ lɛ wi sidɔm ɛn tink wisely and embrace unity. Dis social media tin nɔ de bɛnifit wi as APC. Dis go afta dis, dan de go afta dat. Mek una no se nɔto dɛn pipul dɛn nɔmɔ una de destroy, bɔt una de destroy di APC as a party. A go also kam tɔk to the membership of the APC tide. Bɔt bifo a go on wit dis mɛsej, a dɔn de gɛt series of calls, concerns we pipul de kɔl mi. Se, "PRO, una fɔgɛt bɔt Adebayor, una focus on the ball." Se Adebayor dɔn fɔl. Wi dɔn no Adebayor in fɛt we i de pan. Wi dɔn no se na mɔni i de pan mek. Na pe dɛn de pe am sɛn am pan Dr. Samura. A want fɔ tɛl una ɔl tɛnki we dɔn ɔndastand di fɛt we Adebayor de pan. Bɔt a want fɔ tɛl una se Adebayor, wi nɔ de lɛf am. Di fɛt we Adebayor de fɛt tide, nɔto Dr. Samura Matthew Wilson Kamara nɔmɔ Adebayor de fɛt fɔ destroy, bɔt Adebayor de fɛt fɔ destroy di APC also. Bikɔs if Adebayor se tide, Dr. Samura we di pipul ɔf Salon dɔn lɛk, in go mek shɔ se i blackmail da man de, i molest da man, i fitia da man fɔ lɛ pipul dɛn et am. Mek una no se na di APC also Adebayor de destroy. Bikɔs wit di kayn lɔv we Salon pipul dɔn gɛt fɔ Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, the next president awaiting, if Adebayor sɔksid fɔ blackmail Samura, if Adebayor sɔksid fɔ mek pipul dɛn et Samura, mek una no se na di APC also pipul dɛn gɛt fɔ et. Wi we kɔmɔt na dɛn Terim eria lɛk dɛn Falaba District, dɛn Kono, dɛn Kailahun, dɛn Kenema, dɛn Moyamba, dɛn Pujehun, dɛn Bonthe, dɛn Bo. Pipul de na dɛn vilej dɛn, wetin yu dɔn tɛl dɛn as bad, if yu dɔn tɛl dɛn bad bɔt pɔsin, dɛn dɔn et da pɔsin. Da pati we da pɔsin de, dɛn nɔ go ivin vot fɔ da pati egen. So a want mek una no se na di APC also Adebayor de pan destroy. Bikɔs if wi nɔ bin kam mata, wi de rispɔnd ɛn ɛksplen the real things to the people of Sierra Leone. If Adebayor sɔksid fɔ destroy Dr. Samura, mek una no se na di APC also Adebayor dɔn kɔntribyut fɔ destroy. Bikɔs if Dr. Samura nɔ de na di sin tide, if Adebayor dɔn prizɛnt Dr. Samura fɔ bi bad to the people of Sierra Leone tide, dat go discourage di layman we kin vot fɔ di APC nɔ fɔ ivin vot fɔ di APC egen. I se bikɔs di wan we wi bin dɔn biliv yɛstade, dɔn trɔst in am, i bitre wi, i sɛl awt wi, i du wi dis. Ɛnibɔdi we go prizɛnt na dɛn vilej dɛn naw fɔ ɛni pozishɔn, di pipul dɛn nɔ go vot fɔ dɛn. Di pipul dɛn go discourage ova APC. So lɛ una no se nɔto Dr. Samura Matthew Wilson Kamara nɔmɔ Adebayor de fɛt fɔ destroy, bɔt i de pan fɛt fɔ destroy di APC. Bikɔs tide, the choice of the people na Sierra Leone na Dr. Samura. The choice of the people na di APC na Dr. Samura. So if in se ɔl di bad bad tin dɛn, wetin dɛn ɔl i dɔn tɔk agens Maada Bio, tide i dɔn fel ɔl di mɛsej dɛn, ɛvritin we in tɔk, natin nɔ kam to pas. I disayd fɔ tek a U-turn tide fɔ kam fɔdɔm pan da inosɛnt man. Dɛn una se mek wi nɔ rispɔnd to am. Una ɔlrɛdi dɔn no di fɛt we i de pan. Nɔ. Nɔto una we dɔn no di fɛt we i de pan, bɔt di kɔmɔn man, di layman we nɔ ivin ɔndastand it, wi nid fɔ de kam ɛn sensitize ɛn ɛksplen to dɛn, mek dɛn no se Adebayor nɔ gud fɔ Sierra Leone, ɛn na so i nɔ gud fɔ di APC. So pipul dɛn we kɔl dɛnsɛf APC, we de kam ɛn kɔs wi mama dɛn tide, mek dɛn no se nɔto Dr. Samura nɔmɔ Adebayor de destroy, bɔt da APC we dɛn se dɛn bilɔng to, na in Adebayor de pan destroy tide. Una no bay Adebayor in mɛsej, aw mɛni pipul dɛn kɔmɔt na di APC we go SLPP bikɔs ɔf Adebayor in mami kɔs we de sɛn afta dɛn? Bikɔs ɔf Adebayor in mami kɔs we de sɛn afta dɛn pipul dɛn we dɛn ɔl kɔmɔt na di sem distrikt dɛn? Bikɔs ɔf Adebayor in lay we i kin kam ɛn lay pan pipul dɛn we dɛn lɛk, i mek dɛn pipul dɛn ɔl diskɔrej, dɛn et di pati, dɛn go vot fɔ ɔda smɔl smɔl pati dɛn, inkludin di SLPP. Na di sem tin una want mek wi kip kwayɛt. Wi nɔ kam ɛn ɛksplen di rial tin dɛn. Da sem we we Adebayor pas fɔ blakmel ɔdas, na di sem we una want lɛ wi luk lɛf ɛn lɛ i kam ɛn blakmel Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, mek i kam ɛn lay pan Dr. Samura witawt wi nɔ kam ɛn tɔk. Adebayor dɔn rich in Waterloo ɛn ya na di dɛd pɔynt. Adebayor, you are finished. Ɛni rɔbish ɔ nɔnsɛns i kam tɔk, i pul 10 ɔdio fɔ di de, wi rɛdi fɔ rispɔnd ɛn ɛksplen di rial tin to di pipul ɔf Sierra Leone 10 tɛm pan de. Rayt? Mi pipul dɛn na Salon, a want fɔ kɔl ɔn di various authorities, di paramawnt chif dɛn na Falaba Distrikt, ida i bi Kranko, i bi Fula, i bi Mandingo, ɔ i bi Jalunka. A want fɔ nil dɔŋ ɔl una fut dɛn, di stakeholders ɔf Falaba Distrikt. A want lɛ una stɛp ɔp. Wetin de go ɔn bitwin Gbereya Timbako ɛn Falaba is undone. I nɔ kɔl fɔ. I de lid to a loss of life. I de lid to bɔn os. I de lid to calamity. Usay dɛn dɔn bigin ɛkschenj gɔn fayarin? Usay dɛn dɔn bigin ɛkschenj bulɛt? Usay dɛn dɔn bigin ɛkschenj kɔtlas? Una di stakeholders dɛn, una nɔ nid fɔ sidɔm yanda egen. Una ɔl stɛp ɔp. Di Kranko paramawnt chif dɛn, di Jalunka paramawnt chif dɛn, duya, a de beg una in the interest of Falaba District. We na